Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсене ҫирӗплетнӗ. Унта 12 ҫын кӗрет. Вӗсем тивӗҫӗсене 5 ҫул пурнӑҫлӗҫ. Ҫӗнелнӗ комиссипе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗ Игорь Михайлов, республика ертӳҫин пулӑшаканӗ Николай Михопаров, Владимир Тимофеев усламҫӑ, тӗп федераллӑ инспектор пулнӑ Геннадий Федоров, Галина Фирсова юрист, Шупашкарти предприяти ӗҫченӗ Марина Яранцева. Асӑннӑ ҫынсене республика ертӳҫи Олег Николаев хӑй хушӑвӗпе ҫирӗплетнӗ. Ытти ултӑ пайташа Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ сӗннӗ. Марина Аввакумова юрист, Лилия Вахитова менеджер, тӗп суйлав комиссийӗн секретарӗ Олег Ефимов, Руслан Иванов усламҫӑ, Олег Павлов юрист тата Екатерина Канюка. Ҫӗнӗ йышра ҫуррине яхӑн хӗрарӑмсем. Суйлав комиссийӗсем вӗсем ҫинче тытӑнса тӑраҫҫӗ, терӗ тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫин ҫумӗ Игорь Михайлов. 2021 ҫулти суйлавсем ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Эсир тӑрӑшса ӗҫленипе саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем те пулманпа пӗрех, палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ йышра общество палатинче вӑй хунисем те пур. Эппин, унти паха опыта кунта малалла тӑсасса шанатӑп, терӗ республика ертӳҫи.